Ki aramas Koht, rahnwet I pil pahn pwurehng doulahng nan sapwellimatail lesen me kitail kaskasukuhlki kohdo duwen kesempwalpen soahng isuh me poahsoanehda wehin Koht me kitail anahne katingediong kupwuratail oh loalenohng, loalenohng loalopwoat, pwe Koht sohte kin pitih kitail, Koht sohte kin likamw, Koht uhdahn loalopwoat. Okay, ohl en Koht akan, lih en Koht akan, re kak kadehdehiong uhk ni mehlel me Koht menet momour, oh Koht menet sohte kapwaiada sapwellime mahsen. Amen. So kahrehda, ngihtehte loalopwoat, koledi noun Koht akan, kapwaiada dahme komwi oh ngehi pwukoahki kitail en kapwaiada. Iei momourki mouren peik oh idawehn kupwuren Koht rahn koaros. Ni mwekid, ni wiewia, loalopwoat en kapakap rahn koaros. Glory to God. Patehng Kauno. So, kapinga Koht, I men kasamwoh komwi ni mwaren Kaun Sises, oh pil ni ansou irail kan me, glory to Jesus, me apwtehn ketida. Amen. Komw kak pwurowei komwi kilang pwehki nan clip kan nan YouTube, de ke pil kak rapahkihda men me iang pil, de ke kak kohdo pisetikpe, de ei pwoud sohte lipilipil, pwe ke kak pwurowei pwurehng kasukuhlihkin komwi, pwurehng rong lesen pwukat pwehn kak mwahuwong omwi mour pwe komwi en loalopwoat lel ni imwi. Kahrepen soahng pwukat koaros pwe kitail en lel ni imwi, dadaur lel ni imwi. Amen. Praise the Lord. Kaidehn tapiada, peikasalla, pwupwula me kitail ese me nan seiloak wet, pein Sises mahsanih me kin mwowe kan pahn mwurihla, me mwuri kan pahn mwowehla. So, e sohte mahmahsen prophesy pohn omw mour, de kokohpong pohn omw mour. Ahpw e kesekeseia me e mahmahsanih met pwe iei me wiwiawi kohdo. Amen. No excuse. Uhdahn Koht mahsanih kitail en loalopwoat. Kahrehda iei kapakap ong komwi oh ngehi kitail en loalopwoat, dadaur lel ni imwi. Praise God. Rahnwet I men koasoia pwuralahte ekis aralapahda dahme kitail sair. Ma I sohte pahn sapwungala ni alem samwalahro. Okay. Kitail sair duwen kesempwalpen poadokedi kampahn dolung. Amen. Oh principle wet de kosonned wet me Koht ketin wiahda, de me aude nan wehin Koht, oh pil patehng ih mwomwen atail pahn momourki atail mour en souleng. Soahng koaros me kitail pahn kin wia, kitail pahn kin wia duwehte Krais ah ketido oh momour kasalehiong kitail ia mwomwen atail pahn idawehn. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en idawehn ih. Right? Krais mahsanih idawehn iahdo. Idawehn iahdo duwehte ah malipe mehk riemeno. Kitail en idawehn, idawehn wehwehki mihmi mwuri, soahng koaros me wia ih me kitail pahn wia. Ke dehr men tiengla mwohn Krais. Amen. Ahpw ke dehr pil men dohsang Krais. Ahpw kitail en idawehn alialu nan alialu kan. Momourki mour en Krais rahn koaros. Okay, aramas tohto kin koasoia, kitail sohte kak pwe kitail me samin, kitail me suwed, ei, ei, ei. Kitail soahng koaros me kitail kin koasoia. Komw dehr sohla idawehn. Ahpw rahn koaros, pilada nan omw mohngiong, pwourda ieten ineng, ieten desire, kitail en momourki mour en Krais. Whether ma pil limpoak, amen, ma kadek, ma mpahi, ma kanengamah, pwe soahng pwukat koaros iei Koht. Me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ke sohte kak katohrepeseng momouriong Koht oh sohte momourki mour en limpoak. Ke sohte kak momouriong Koht a ke nda me ke sohte pahn perenki kihwei. Ke sohte kak momouriong Koht a ke nda me ke sohte pahn nsenohki mehteikan. Amen. Pwe e contradict ma ke pahn doaropwe wadek kupwuren Koht, soahng pwukat koaros ih me kin poahsoane. A ih me Koht sohte kupwurki kitail en kapatapene. Me ke kak ansou kei ke wiewia mwahu, a ekei ansou ke wiewia suwed. Ekei ansou I koasoi uhdahn koasoi en Paipel, ekei pak I koasoi koasoi en peikasal, koasoi en aramas. Koht sohte ketin kupwurki. Amen. Ih me kahrehda iei ahi kapakap mahsen en Koht ong kitail rahnwet, me soahng koaros me komwi oh ngehi pahn padokedi, ih me kitail pahn dolung. A kalelapak ko, a dah komw padapadok rahnwet? Dahme komw melahn padokedi rahnwet? Kei, pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kei, I pahn wadek, ih me pahn poahsoanehda sapwellimatail, kei, wasahn kaweid en rahnwet, nan Rom. Kei, kitail kohla nan Rom. Praise the Lord, nan Rom 8. Kapinga Koht, kapinga Koht, 8:12 lel 17. Amen. Kei, Pwuhk Sarawi mahsanih, dene eri riei ko, kitail ahneki pwukoa ehu. Amen. Pwukoa, mie omw pwukoa, mie ahi pwukoa. Kitail me malipilipildohngehr rehn Krais. Aleluia. Sohte lipilipil wasa me ke mihmi ie, komw ketiket ie. Kei, pwe kaidehn ma komw iangala ehu pelien lamalam de iang towe ehu pwihn de group, a komw iang pwukoa wet, ahneki pwukoa wet. So, mehmen, komwi, ngehi, sohte lipilipil, mehmen me momouriong Krais, iei komwi me ahneki pwukoa wet. Kei, ahpw kaidehn dene, eri riei ko, kitail ahneki pwukoa ehu, ahpw kaidehn pwe kitail en weweidki anahnepen aramas. I kamehlele me lapin lokaia mwein e kapwonopwonohng ekei kitail, kitail sohte nohn wehwehki. Ahpw anahnepen aramas wehwehki pein insenei, dahme I mwahuki, dahme aramas perenki. Amen. Dahme kitail perenki. Ma ansou koaros kitail kin kalap uhdiong de kapwaiada de wiewia, whether ma e pwungohng kupwuren Koht de soh. Eri souleng tohto kitail pil ipwsapahl ahpw kitail pil still momourkihte anahnepen aramas. Kei, kitail momourkihte insenatail, dahme insenei, dahme I perenki. Sohte kahrepe ie mehteikan. Amen. Ansou me kitail malipilipildohng Krais, kitail supposed to, kitail anahne idawehn Krais. Amen. Praise the Lord. Ahpw doula pil mahsanih, pwe ma kumwail kin weweidki anahnepen aramas, kumwail pahn mehla. Aleluia. Okay, kitail mwein awiawih ken mehla physically. Ahpw soh, rahn koaros, pwehki atail kin kapwaiada anahnepen aramas, a Pwuhk Sarawi uhdahn pil mahsanih me atail mour mehla. Mehla kohsang ni, okay, keria, keria ieu met. Mehla physically uhdahn kitail koaros pahn mehla. A soahng tohto me kemeikitailla. Duwehte pil salehlekeng sohte kak pein medewehda dahme kupwuren Kauno de mweidohng Ngehnen Koht en kamarainihkin uhk dahme kupwuren Koht, pwe kitail en momourki kupwuren Koht, mour mwakelekel, mour sarawi, mour pwung, dahme mwahu. Duwehte kitail solahr kak pein audahte sense oh wiahda, I mean, kapwaiada. A ma komw pahn kupwurala, kitail pahn kapwurehla, komwi oh ngehi kitail kapikipikisang Koht emen me mwahu, Koht emen me sarawi, Koht emen me pwung, Koht emen me duwehte komwi oh ngehi. Duwehte momourki me apwal. Amen. Pwehki sang ni kehlen aramas. Aleluia. Pwehki atail kin pindiong de mihmihte, de mwemweidadahte, de nsensuwedkihte anahnepen aramas. So, I pahn wadekedi. Okay? Doula mahsanih, a ma kumwail pahn kemehkihla amwail wiewia suwed kan Ngehno. Oh, keyword. Ia mwomwen atail pahn powehdi anahnepen aramas akat? Aleluia, dene kitail pahn kemehkihla atail wiewia suwed akan Ngehno. Ngehnen Koht. Aleluia, dahme Ngehno kupwurperenki. Eri kumwail pahn mourla. Okay? Doula mahsanih irail kan me kin idawehnla Ngehnen Koht iei irail me sapwellimen Koht. So, nan ire kitail kakehr wehwehki ihs me sapwellimen Koht oh ihs me kaidehn sapwellimen Koht. Koht me mahsanih, kaidehn ngehi, kaidehn pwihn, amen, de group. Koht mahsanihong kitail, mehmen me kin idawehnla Ngehnen Koht iei irail me wia sapwellimen Koht. Sehse komwi. Ahpw iei kapakap, Koht mahmahsanihong komwi oh ngehi pwe kitail en idawehnla Ngehno rahn koaros. Men mourki, men ididawehn pwe kitail en kak wia sapwellimen Koht. Amen. Oh, hallelujah. Ih me I koasoia ke kak mweidohng Krais omw mour. Krais ketilong nan omw mour, ke tepda desire soahng kan. A pil patehng ni ansou me kita pil kapkapwaiadahte de men wiahte inangihte de nsenete kan me kin uhwong kupwuren Koht pak tohto. A kita kin end up mehla, oh mour soutuk kin pwupwusang kita. Pwe I pahn ndaiong mour soutuk, komw kak ahneki mour soutuk, tepel pil pirapahsang mour soutuk rehmw oh rehi. Pwehki kak en sapeik tohto me kita pahn wiewia rahn koaros. Pwe mie kupwuren Koht, kita me lipilipildohng nan peneinei en Koht, right? Hallelujah. Ke iangehr pwukpwukla nan peneinei ehu, ke wiewia nsenoh, ahpw sohte idawehn koasoandi en peneineio. Pwe pali laud en kitail pwukpwukda ni atail tikitik. Mwein me laulau me pwukpwukda ni omw laudehr, ke wiahla kisehn peneineio. Sang ni soahng kesempwal kan me kin exchange. Ahmw pahpao mehla, irail ale uhk de ahmw nohno mehla, sohte ahmw peneinei. Komw masak soahng kahrepe. Ahpw ansou me ke kohdo nan peneinei ahpw wiewia pein nsenoh, kita sair me kita pahn end up ia mwomwe. Ma ke pahn kenken, de ke sohte pahn kenken. Mie mehkot ke pahn iang sohsohki, de sohte mehkot ke pahn iang sohsohki. Komwi oh ngehi pwukpwukdo nan peneinei en Krais. Amen. Krais me wia mesenihn ria kan me duwehte komwi oh ngehi. Ih me kahrehda kita ketido, komw pwosonla Krais pwe komwi en idawehn Krais. Hallelujah. Eri irail kan me kin idawehnla sapwellimen Koht, iei irail me wia sapwellimen Koht, eh? Pwe Ngehno me Koht ketikihong kumwail sohte kin wiahkin kumwail ladu oh kahrehiong kumwail masak. E sohte kin wiahkin kumwail ladu oh e sohte pil kin kahrehiong kitail masak. Ahpw Ngehno kin wiahkin kumwail sapwellimen Koht, oh sang ni manaman en Ngehno, glory to Jesus, ih me kitail kin likwerihki, likweriong Koht, Semei, Semei. Hallelujah. Me kahrehda mwurin atail alehda Krais, mwurin atail mweidohng Ngehn Sarawi nan atail mour, ansou wet kita kakehr kadehde koasokoasoia, Semei, Semei, ni sohte peikasal, ni sohte mwomwen suwedki, de kekehn ehu me Sahmo dohsang uhk. Amen. Ahpw e kin kihong kita ngehnen eimah, kadehde ni kilin ewata, likwerihki Kauno, Semei, Semei Koht. Hallelujah. Pwehki atail wialahr peneinei en Koht sang ni atail ipwsapahl oh Ngehnen Koht me kin kaukaweid, kita kin idawehn Ngehnen Koht. Amen. Praise God. So kahrehda e kesempwal ong kitail, kitail en kin kupwukupwure medemedewe. Okay? Me soahng riau wet kesempwal. Okay? Ngehnen Koht kin ketin ehuong ngehnitail oh kadehdehda me kitail sapwellimen Koht seri. Wow. Praise God. Pwehki atail wialahr sapwellime, kitail pahn pil paieki pai kan me e ketin nekinekidohng sapwellime seri kan. Nan iretikitik 17. Oh kitail pahn iang Krais paieki dahme Koht ketin nekinekidohng. Woo! Pwe ma kitail iang Krais, me kitail iang Krais ni sapwellime lokolok, eri kitail pil pahn iang ni sapwellime lingan. Hallelujah, Jesus. Ih ahi kapakap. Komwi oh ngehi, Koht en kihong kita understanding de wehwehki me ih kahrepen ah ketin mahsanih, koaros me men idawehn ie, de uhdahn pahn kapaikada lohpwuo oh kamahmkihla pein ih. Pwehki ih anahnepen aramas et me pil kakalahiong kita, ata pil luhssang mour soutuk. Amen. Praise God. Iei anahnepen paliwarata, ineng en pein nsenata. Praise the Lord. So, iang ie pil kohla nan Kalesia 5. Kamehlele me ekei kitail ke kin wadek wasa kat. Amen. Ahpw I kamehlele me sohte emen kitail en exempt sang ire ka. Pwe ma ke pil wadek, still yet there is more revelation, de kaudiahl ke kak alehdi. Pwehki kahk en peik kita still koukousoan nan wahr wet. Sohte lipilipil ihs komwi, pastor, teacher, evangelist, prophet, okay, apostle, Komwi oh ngehi included nan ire kan, rahn koaros me Koht kin pousehla, kitail en tehk sapahl atail mour. Kanaieng pwehki anahnepen aramas oh anahnepen Ngehno sohte kin pwungpene. Ansou koaros ira kin mahmahwen. Amen. Kupwuren Koht oh nsenatail kan. De kupwuromwi, kupwurei. Amen. E sohte kin ehupene. Contrary. Amen. Ahpw kitail ese me nsenatail kan pwon, nsenomw, nseneia, kahluwaiong kitail mehla. Oh kahrehiong kitail pil mehla soutik. A kupwuren Koht, me I kak koasoia me ekei pak, kupwuren Koht, e sohte kaperenohng uhk ahpw mwahuong uhk. Amen. Hallelujah, hallelujah. E sohte kaperenohng uhk ahpw mwahuong uhk. Praise God. Pwehki ni ansou kan iei wehwehn kapaikada omw lohpwuo. Me Krais me kahrehda ke kapakapaik omw lohpwuo. Amen. Kitail anahne parada tuhkehpe pwe ken kapaik seli. Ahpw ia lohpwuo? Kei, ansou koaros sainepen lohpwu iei Krais, oh sainepen lohpwu, ansou koaros kitail ehuong Koht oh kitail pil ehuong mehteikan. Ehuong Koht pwehki horizontal oh vertical. Amen. Kitail en ehuong Koht oh ehuong mehteikan. Me Krais kasalehiong kitail ansou me ketido kapaikada lohpwu, tohnmeteikihla mehkoaros, nanmwarki kaun, manaman, ah pai kopwoh kan, paien nanleng kan. Pwehki exchange wet en kak kihong komwi oh ngehi sapwellime kan me pahn iang pilada idawehn Krais. So kohla nan Kalesia 5. Kei, kitail kohla, ih me I koasoia, ire riau wet me pahn poahsoanehda sapwellimatail oaralap en rahnwet. Kei, pouspen dahme kitail koasokoasoia kohdo. Kalesia 5, iretikitik 12 kohdi. Kahrepe, pwe I en ekiste kawehwe dahkot anahnepen aramas. Pwehki Pwuhk Sarawi uhdahn kasalehiong kitail dahkot anahnepen aramas, eh? 12 dene, duwen irail kan me kin kapikapingahkin kumwail pwehki ar mwahuki. Aleluia. Ia, 16, kupwuromwahu. Kaidehn 16 lel 21. Sorry. Kalesia 5:16 lel 21. Kei, e mahsanih, eri met I men koasoia, kumwail weweidki Ngehno, me kitail ahpw wadwadek nin kapwan. Oh dehr kin kapwaiada anahnepen aramas, pil pwurehng word, anahnepen aramas. Kei? Pwe anahnepen aramas kin uhwong Ngehno, oh Ngehno kin uhwong anahnepen aramas, oh soahng riau pwukat kin imwintihtipene. Right? Nsenomwen kupwuren Ngehno, de nsenen Ngehno, de nsenen kupwuren Koht, oh nsenomw kan, kupwuromwi kan, kin uhpene. Kei? Imwintihtipene. Eri met wehwehki me kumwail sohte kak wia dahme kumwail inengieng. Oh, this is powerful. This is strong. Ahpw, hallelujah. Kitail anahne kesehsang nan ire, kitail anahne sohte wadek kehlailki, pwe mie atail ineng. Ineng kan en anahnepen aramas me pein nsenei, me dene uhdahn kitail anahne kesehsang. Soangen ineng da me ke wie kolokol, de I wie kolokol mihmi rehi, me Pwuhk Sarawi mahsanih kitail anahne uhdahn kesehsang. Aleluia. Dehr dokiong. Dehr kapwaiada. Aleluia. Okay, ma ke sohte kehn soangen me I koasokoasoia, ke sohte nohn wehwehki dah I koasokoasoia, duwehte ahmw kin inengin da, inengin men mwenge. Okay, pwe duhpek, eh? Okay, ma ke sohte pahn, kaidehn ma ke sohte mwenge ansowohte ke pahn mehla. So, ke sohte pahn mehla. Ahpw duwehte ansou me ke duhpek uhdahn ke men mwenge, ke anahne rapahki, e lihdohng wasa ieu. Okay? Mendahte ma ke luwet ahpw ma pil minit 2 ape pwe ken aluhkihla pwe ken diar kono mwenge oh ni kamadipw uhdahn ke pahn alu. Amen. Eri sensen kekehn me I koasokoasoia, duwehte ansou me Kauno pil mahmahsanih kitail en keisang nan ineng kan me kin kahrehiong kitail mehla, inengin aramas akan. me kin uhwongada kupwuren Kauno, me kin kotehla dahme Koht mahmahsanih ong uhk, ong ie, rahn koaros, daily. It's a lifestyle nan atail momour daily. Praise the Lord. Glory to Jesus. Ahpw doula pil mahsanih wasa dene, ma Ngehno, 18, ma Ngehno me kahluwa kumwail, eri kumwail sohte pahn mihmi pahn kosonnedo. 19, eri wiewia kan nin duwen anahnepen aramas me sansal. Iet akan. Komw iang doandoaropwe, komw iang wadwadek. Iet akan, e kaukauweiong kita ia anahnepen aramas. Iet akan: nenek, kamwahl, tiahk samin, pwongih dikedik en eni kan, oh wunahni. Oh, hallelujah. Koht mahmahsen, Koht mahmahsen. Kailok, akatat, luwak, lingeringer, oh akamai. Okay, kitail souleng kan pil, souleng ahpw pil perenki akamai, akamai. Hallelujah. Wehwehki akamai pil wia kisehn inengen aramas. Ei? Iangehr soahng me, komw iangehr soahng me akamaio duwehte ke sound kisiniei pwehn kehla, duwehte inspiration, duwehte e kin, daipan, e kin kihong inengen ken men pil mwermwereng. De akiakamai te laudla. Ahpw kisin, mwein sohte kukape, de mwein pwandala wiahda soakomwi, dahlo pohn tehpelo. Ahpw akamai kin ahdohng soahng kan, soahng kan, oh arepene, oh ihte me wia kawehla, kemehla. Amen. So, ih anahnepen aramas akan me e mahmahsanihong kitail. Akamai, saminimin, mehwo, peirin, sakaula, oh soahng teikan me duwehte mepwukat. I ndaiong kumwail met duwehte, a I ndaiong kumwailehr mahsanih, irail kan me kin wia soahng pwukat sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Hallelujah. Kitail me kin nehkedi oh katohrepeseng, me ndinda mwahu pwe nenek me uhdahn suwed. A akamai? No, sohte suwed. A mwahu pwe dahme kitail kak wadekada wasa. Okay? Kamwahl me uhdahn sakanakan. Okay? A dahme wasa peirin. Okay, peirin. Ke iang pil ahneki peirin, peirin duwehte ma lahpo nimwanki ihmw, ke peirinki pwe ke pil men nimwomw, ni imwen mie. Amen. Eri I men koasokoasoia me, kompoakepahi, atail souleng dehr kahrehiong kita atail excluded de solahr kak ale, pwe irail kan me sohte souleng me anahne ale. No, no, no. Pohl koasokoasoiong mehn Kalesia, koasokoasoiong souleng kan, kitail en kesempwalki atail mour. This is introduction. Ahpw kamehlele me Koht uhdahn men plant, Koht men kitail en pay attention pwehki sapwellime principle uhdahn e kupwurki kitail en kin padok nan Ngehno. Mwetuwel en Ngehn. Lel pil padin duwehte rahn sarawi kak kin iang meirong kesempwalki kihwei. Ahmw padokedi, sohte lipilipil dah ke padapadok, ih me ke pahn dolung. Ih me nan Kalesia 6. Okay, kitail pahn doulahte. Kalesia 6, pwuralahte. Okay? 6, iretikitik 6 oh 7. Doula sangete limau, 6, 7, dene, me kin ale padahkpen rongamwahu en kihong ah sounpadahko ekis kisehn ah pai kan. Amen. Ma nan lokaiahn Pohnpei me koasoia ekis, a nan lokaiahn wai koasoia share your blessings. Okay, ong ihs me kamwakamwangahki uhk mahseno, me apwapwalih palingenomwen. Mehmen me ke kin rongorong sang. So kitail sohte anahne suwedki me pidada koasoia kihwei. Amen. Ei mahk pwe ih kupwuren Koht. Pak tohto atail sohte wehwehki me kahrehda kitail perki, sohte men nda pwurehng nda, sounsouleng menet, wie pekipek ansou koaros. No, I encourage you, sow the seed. Amen. Isuh, kumwail dehr pitih pein kumwail pwe sohte emen kak pitih Koht. Pwe mehkot me aramas pahn poadokedi, doulahng nan neitail, atail oaralap en rahnwet. Glory to Jesus. Pwe dene pwe mehkot me aramas pahn poadokedi, ih me e pahn dolung. Amen. Komw ketin medewe, komw ketin kupwukupwure. Ekei pak kitail kin pwuriamweiki dahme kin pwarodohng kitail, dahme kin lel kitail nan imwatail, nan atail mour. Soangen sohpweida kan, soangen ohla kan, soahng kan me kin pwarodo me ke pwuriamwei me kitail kin kak sengisengte oh pil lukilukuwerihki Kauno, pil mwein kapwukoahnki Kauno pwehki e sohte tehk mwahu atail mour, e sohte kilang kitail mwahu. Mwein tepel wai nan tisewapel kawaido kisin kasongosong kis lel uhk, kahrehda ih me ke kapwukoahnkier me. Oh, komw mahsanih nan Psalms 91 me komw sohte pahn mweidohng, okay, kahpwal akan en lel ni mweie. Mendahte ma pil palimaun, palimeing, e sohte pahn lel ie. Okay, ahpw tamataman me Koht sohte kak pil kotehla dahme e ketin mahsanih, pwe dahme ke padok, dahme I padok, ih me I pahn dolung. Eri ni oaralap ieu me I koasoia, ia ke padapadok, nan mwetuwel da me ke wie padapadok, nan mour da me ke padapadok, nan mouren souleng, mouren palingehn de mouren paliwar de mouren aramas. See, kita ahnlahr momourki pein ata mour, mouren aramas. Kita diarada kalahngan en Koht ni ah ker ata mour. Okay, eri ansou me kita mweidohng Krais ata mour, change soahng koaros. Pil ata madamadau, ata koasoi, ata pil being creativity, ia soangen kak wiahda mehkot. Okay, pwe Koht kihong uhk kehl koaros. Soahng koaros me ke anahne mihmi rehmw. Pwehki Krais mihmi rehmw, Ngehn en Koht mihmi rehmw oh rehi. Pweidahn omw mour koaros mihmi rehmw, mihmi rehi. Ahpw rahn koaros dah ke wiewia, e katapan, e kesempwal. Pwehki ma kita soukautih, kita wiewia anahnepen padapadok nan anahnepen aramas, me kahrehda pil solahr popohl en Koht mihmi rehmw. Ke solahr kehn popohlo. Ke solahr kehn duwehte productive nan omw mour. Solahr duwehte death. Ke experience mehla. Omw mouren souleng solahr kak kahkawei mwowe. Ahi mouren souleng waweilahr. Ahi mouren souleng I solahr kak think outside the box. Duwehte uhdahn, sohte, itail wia kapakap ong Koht, ngehi mihmihte wasa kis. Uhdahn pilahn en Koht ong kita, kompoakepahi, riei, it's more than what you know and what you think. Koht mahsanihong kitail ni atail pahn lukweri, ma ke wia soun kapakap emen, e pahn kasalehiong kita soahng kapwuriamwei me kita sohte kin dehdehki. Ia iren omw mouren souleng, ahi mouren souleng? Ia wasa kita wie padapadok ata mour loale? Oh, hallelujah. Eri I pahn doulahte koasoia met. Ni ansou me mehn Israel ko, I pahn koasoia mehn Israel ko. Nan Genesis 3, Koht mahsanihong Moses, nan Genesis 3, nan Exodus 3 kupwurmahk. Mahsanihong Moses, Moses en, okay, me pahn ketin doadoahngki Moses, soahng kan, soahng kan, soahng kan, kasalehiong Moses dahda. Oh ansou me malipe Moses en kohla nan Isip, kapitala sapwellime aramas akan, kapit Israel sang nan mouren lidu, nan mouren dihp, nan mouren pwongieu soangen koht likin Kauno. Okay, ke kak kilang arail mour ni ansou me re wie papah nan Isip, soangen koht ekei. Okay, eri ekei irail, okay, pwe dah kitail patpatohng, nte me kitail pil pahn duwehte. Kompoakepahi ko, Koht mahmahsen ong komwi oh ngehi. Pwehki wasa ieu me ke pil mihmi ie, I men katamankin uhk. Pwe ma ke pil mouren souleng ahpw ke pil mihla wasa ieu me ke ese me arail koht pil tohto, koht en kapehd, koht en nsen, koht en wiewia, ngehi me wiewia pein ngehi, koht en, koht en. Okay? Pwe kitail ese ia atail Koht, atail Koht o Koht Oh kitail sohte kak katohrepeseng atail Koht oh atail wiewia. Sohte kak. Pwe uhdahn dahme Koht mahsanih me kitail pahn nantihong kapwaiada rahn koaros. Amen. Once me kitail koasoia atail Kohto, mie kupwuren Koht, sapwellime mahsen kan, atail mour sohte kapwaiada pirekseng dahme mahmahsanih, emen Koht tohrohr me ke wia papah. Mwein ah madamadau en ke madamadau me ke papah Koht. A Pwuhk Sarawi uhdahn kadehdehiong kitail me pwoson ehu de kamehlele ehu me sohte poahsoanda sang ni peik ong Koht, ahmw pwoson en sohte salehd. Ahi pwoson en sohte salehd. E sohte teng, e sohte mehlel. Ih me kahrehda soangen ansou kei, loalatail kin masak, ke kin pwurehng ngehnen masak audehla. Nan reh kan me kitail wadawadek, Koht sohte kin kihong kitail masak. Aleluia. So ansou me kapit irail sang nan mouren lidu, uhdahn re peren. Ahpw ansou me re seiseila kohdo, complain tohto. Pwehki lel pil ehu irair me duwehte re sohla itarki dahme Koht ketin. Kei, ahpw Kauno sohte ndahte ren kohdohte nan sapwtehn. Kei, mie season, season en, oh, hallelujah, tamataman. Pwe kaidehn Koht me pil koasoanehdi, kei, me re pahn mihmi nan Isip. Ahpw Koht ketin kohpadahr pwe ih Koht en aio, rahnwet oh pil kohkohlahte. Dene mwurin rahn depe nan Isip, Koht wie doadoahngki irail, re peik, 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 oh ansou me re pil mihla nan Isip, re sella nan Isip pwehki arail sapeikiong Koht. Sohte pak ehu Koht. Aleluia. No. Soahng koaros e kohsang dahme re padokedi pwehki arail sohpeisang Koht, salepwoatohng Kauno. Me kahrehda Kauno pil mweidohng irail ren mihla nan Isip pwehki Koht uhdahn pahn kapwarehda kupwure pohn mouren Parao, Pharaoh. Kei, me kitail kak kilang kapwtakaiala pwehn kak display sapwellime manaman. Kahrepe pwehki sapwellime serihko, sapwellime wehi pilipilo ansouo. Oh, hallelujah, Jesus. Koht menet uhdahn lelepwoatohng kitail. Ahpw ansou me re saledek sang nan mouren ladu, de lidu, de mouren kahpwal, de mouren keria, pwehki sapeik me kahrehda re mi wasao, kohdo uhdahn re peren, re saledekla, pepdaisla, kohdo Red Sea o, pwarada palio. Kei, ahpw complain kauwehla arail mour, kahrehda re pidipidek wasa takis mwurin pahr 40. Kompoakepahi, soahng tohto nan atail mour. Kei, pwe ni ansou me re tepda complain, a Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht ketin engiengda. Ansou me Kauno Koht ketin engiengda, e ketin pil kupwurehda me sohte mente pahn iang pedolong pwehki soangen peikasal. Kasa uwen aklapalap me re direki, kahrehda Koht mweidada dahme re nda ih me pahn pweiong irail. Pwe Koht mahsanih, uhda re mwohndi. Ih uwen arail aklapalap. Koht mahsanih kohwei, a re sohte kohwei. Koht mahsanih dehr kohwei, a re kohwei. Kompoakepahi ko, mouren irail me sapwellimen Koht, ia, serien Israel ko, e wiahte karasepe ong atail mour pwe kitail dehr iang momourki mouren peikasal me kin kauwehla atail mour. Amen. Amen. Good news is, me I men kadehdehiong kitail, ih rongamwahu en Krais duduwehte aio, rahnwet, kohkohlahte. Mie kahrepen Koht eh kin mahsen rahn koaros pwehki en wiahi kitailda, en pwurehng kainene kitailda, en pwurehng kamwahwih kitailla. Oh, Jesus. Koht sohte anahne awiawi, e sohte awiawi pwe ken kapwungala, ken awi pwe en pwungla mehkoaros kapw kohdo. Ansou wet I pahn ndaiong ma ke pahn ahneki mohngiong. Hallelujah. Mohngiong en I pahn koasoia Moses, I mean Moses, Sosua, ih Kalep, nanpwungen me 12-o, mehte riemen me kamehlele soahng kan me impossible. Pwe mehlel kei, ansou me re kohla kilang, ansou me re kohla re pahroki sahpw me re pahn sapwen inowo, re kohla kilang. Mehlel, kapai mi wasao, ahpw sounpei kan, arail imwintihti kan mi wasao, kodon kei me mi mwo. You know, kodon kaidehnte ni size. Kaidehnte ni kodon en physical. Ahpw soangen kodon kei mie nan atail mour me ke medemedewe me ke sohte kak, I sohte kak. Aleluia. Koht uhdahn sohte kak kalaudehla dahme e kihong ie. Amen. Ekei pak ata kodon ka pil kin katikitikihala ata kamehlele ata Kohto. Ahpw I pahn ndaiong uhk. Oh, hallelujah. I'm gonna speak blessing over your life. I pahn ndaiong kodon me ke lemelemen, de size en omw kahpwal en, de uwen reirei, de me elehiong uhk omw medemedewe me ke sohte kak alehdi, de mahsen en Koht ong emen a kaidehn ong kowe. I pahn ndaiong simple, simple step. Iei ken kamehlele. Ma peikasal me dir nan omw mohngiong, peki rehn Kauno. Dene mehmen me anahne wisdom, en peki. Peki rehn Koht pwe ke seselahr dah ke pahn wia. I seselahr dah I pahn wia. Aktikitikla. Pwe Koht kin kalahngan ong irail kan me kin aktikitik. A me mouren komwkomwpwa de pretend me soahng koaros mwahu, sohte wasa me pahn wai kitala. Amen. A ma ke pil sohsohpai omw kodonen, de soahng da me kin kahrehiong per de masak. Aleluia, aleluia. A I pahn ndaiong ehu weapon me keieu karanih uhk. Direki mahsen en Koht. Audehki nan omw mohngiong en. Pwe kaidehn ih me mahsanih ko, dah ke padapadok ih me ke pahn dolung. Dah ke padapadok nan omw mohngiong en. Aleluia. Kauno kin ketikihda, the sower ketikihda seed. Pwehki seedo pahn kohieng. Aleluia, kohieng kitail. Eri, I pahn ndaiong, padapadok mahsen en Koht nan omw mohngiong, nan omw madamadau, pwe dah pahn uhd pwarada. Faith. Pwoson me pahn pwarada. Wa. Oh, glory to Jesus. Ma ke ese me peikasal me kadire rehi, ese me peikasal kadire nan ei madamadau, ia mwomwen ahmw pahn ese? Duwehte ke kehieng. Duwehte ih me ke kin mwadang sohpai. Nan situation kan me kin pwarado, pwehki pohn sampah wet, I pahn ndaiong ke sohte kak irehdi sang oh kahpwal en kohdo. Ahpw ke kak irehdi sang kahpwal akan e dehr kohdo kaunda omw mour, de mihmi nan omw mour. Aleluia. Glory to Jesus. Ke kak irehdi, pwe Koht kihong uhk, kihong ie manaman koaros. Dahme ke irehdi nin sampah, pil pahn irairdi nanleng. Aleluia. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. Eri ansou me re pwurodo, mehte riemen me pilada kamehlele Koht. Kalep, ih Sosua. Me kadehdehiong kitail, I pahn ndaiong, pali laud, pali laud en aramas sohte kamehlele. Pali malaulau me kamehlele Koht menet. Eri mehnia komwi, mehnia ngehi, me kamehleleo de me sohte kamehleleo. Pwe nan ata pahn seiseilek pohn sampah wet, pali laud en aramas kin kamehlele dahme me tohto koasoia. Ahpw rahnwet, komwi oh ngehi, kita kamehlele mendahte ma malaulau. Ma Koht mahsanih, so be it. En pweida nan ata mour. Amen. Praise the Lord. Eri I pahn doulahte pil koasoia, ia mwomwen ata pahn wekidala dahme sohte itar ong itarala, itarala de depala. Kaidehn ohla mwahl, rong mwahu, sohte itar ong itarala de depala. Aleluia. Pwe ih kupwuren Koht en itar. Amen. Oh en itarala, oh en depala. Praise God. Depala duwehte dirala. Aleluia. Pwe Koht kupwurki kita en wia mehn kapai ong mehteikan. Amen. Ih me kahrehda Kauno pil koasoanehdi, e koasoanehdi, e ketin wiahda, sohte ata pwung, kita kapikipikda sang Koht. Pali laud en Kauno kitail peipeidangki, dahme I anahne wiahki met, dahme I anahne wiahki met. Mehlel pwoat ih me wiahi kitada, mie ata pwung en idek reh? Sohte. Idengki dahme wiahkihda principle pwukat. Pwe whether ma ke like it or not, ma ke pahn operate nan principle pwukat, ke sohte pahn complain, ke sohte pahn peikasalla, ke sohte pil pahn weweila, ke sohte pil pahn pwurala mwuri. Amen. A ma kita pahn dehdehki principle pwukat, kita pahn operate de wiewia dahme Kaun Sises ketin padahkihong kita. Ni atail sohte pahn complain lel wasa me Koht ketin malipei kitail, kitail en lel ie. Hallelujah. So, praise the Lord. Ia mwomwe? Praise the Lord. Praise the Lord. Me kadehdehiong kitail me keieu, I men sair nan Sohn. Kei, ke kak ntingihdi, I pahn ndaiong ron pwuhng kat, ke en pwurowei ko wadek. Kei, nan Sohn 6, iretikitik 5. Irelaud 6, iretikitik 5 lel 13. Nan Madiu 14, 15 lel 28. Okay? Oh nan Keieu Nanmwarki kan 17, 7 lel 16. Soahng siluh wet. Okay? Ia mwomwe? Pwe I kamehlele me, kapinga Koht, me tohto kitail, kitail kapwaiada, kitail kin men wia de ih atail kapakap. Okay, de ke wiewiahier. You're sowing. Okay, eri I pahn koasoia mehkot me sansal de mengeiong kitail. Okay, keieu pahn kohsang koasoia duwehte seed. Seed en da mwohni. Seed en da wiewia mwahu de limpoak de soangen seed da me ke padok rehn emen. Amen. Pwe soahng koaros me ke padok, ih me pahn pwurodohng uhk, right? Ih me ke pahn harvest. Ma ke padpadok nan mwetuwel en kailok, ke pil pahn harvest kailok. Okay, ih me ke pil pahn dolung. A ma ke padpadok nan mwetuwel en limpoak, ke pil pahn dondolung limpoak. Mwetuwel en mwohni, ke pil pahn dolung mwohni. Amen. Okay, kitail atail mentality me pidada mwohni. I pahn ndaiong ke test ahmw belief en. Ma ke sohte kamehlele, oh, pwihn en kin koasoia mwohni. Reverend koasoia mwohni, pwe kitail en kihwei mwohni. Test ahmw belief. Ma uhdahn ke kamehlele mahsen en Koht, I pahn ndaiong. Okay, kitail kilang-kiki koasoia. De kitail kilang-kiki pwehki mwohni iei root of all evil. Okay? Mwohni iei kalowen suwed koaros. Amen. A I pahn ndaiong, check pwehki Koht mahsanih me limpoak en mwohni me wia kalowen suwed koarusie, de pwareren suwed koaros. Limpoak en mwohni. I pahn ndaiong, omw limpoak oh ahi limpoak ongete emente ong Koht. Ke koasoia, nei seri kan oh ahi pwoud. I pahn ndaiong, ih me kahrehda e pwek, e sohte lel. Amen. Ih me kahrehda pak tohto kitail kin fail. Pwe ma ke pahn ese limpoak ong Koht, walauden ahmw pahn diarada, Koht ah poakohng uhk, ke kak express de ke kak faithful loalopwoat ong poakpoake Koht. Koht pil pahn deposit nan omw mohngiong pwe ken kak poakpoake omw partner en omw seri kan me ke kohwahkihong Koht. Amen. Ehu subject tohrohr. Ahpw I men koasoiahng kitail nan ire siluh wet, kadkadehdehiong kitail ansou me Sises kamwangahda me limekid. Sises ketin kamwangahda. Okay? Ni ansou me re duhpek. Okay, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Sohn 6, okay, 5 lel 13. Okay, e mahsanih wasa, dene, Sises eri mahsanla ahpw mahsanihada pokon kalaimwun ehu me kohkohdohng reh, e ahpw mahsanihong Pilip, ia wasa kitail pahn pwain sang ie kisin mwenge me pahn itarohng kamwangahda aramas pwukat koaros? E ketin mahsanih met mepwukat pwehn ketin song Pilip, pwe pein ih mwahngih dahme e pahn ketin wia. Pilip ahpw sapeng patohwanohng, ong soangen tohto wet, ma emenemen pahn tungoal ekis te, kitail pahn anahne mwohni silper 200. Emen sapwellime tohnpadahk Andru, rien Saimon Piter, ahpw patohwanohng Sises, kisin pwutak kis mie met, ma tungoal lopwon en pilawa limau wiahda soangen, wiawihda sang wahn parli oh mwahmw riemen. A ada katepen kisin mwenge kiset pwukat ong kaidehn, de tikitik pwukat ong kiden aramas wet? Io, I pil sohte wadawad. Glory to Jesus. Kaidehn sang, Sises ahpw mahsanihong irail, kumwail kamwohdang iraildi. Eri wasa me re mehlel. Kei, wasao me ren mehlel. Kei, eri aramas koaros ahpw mwohndi wadarail meh de ohl 5000. Wadan ohl 5000. Kei, Sises eri ketin ale lopwon en pilawa ko. Sises ahpw ketin ale lopwon en pilawa ko, pwehki re rikpene sang mwahnakapwo. Kei, Sises mahsanih wahdo reh. Kei, Sises eri ketin ale lopwon en pilawa ko, ahpw ketin wia loulou en kaping, ketin nehkohng irail me mwomwohdier ko. Pwe pil duwehte mwahmw ko, duwen me itarong arail anahn akan. Ni ar medila, e ahpw ketin mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, kumwail doukada luwerail kan, pwe ekis dehr lekdekla mwahl. Irail eri rikpene luwe ko koaros, sang ni lopwon en pilawa limauo, re ahpw audehkihda kopwou 12 luwerail ko. Amen. So the point is, wasaht me I kesempwalki, keieu, Kauno, hallelujah, en wekidala atail sohte itar ong itar. Keieu, udahn kitail pahn recognize me kitail anahne Sises, oh kitail anahne wadohng Sises. Amen. Serien Koht ko, ohl en Koht, lih en Koht ko, riei souleng ko. Glory to Jesus. Pwe aramas me saik mweidohng Krais ah mour, me pahn questionki de peikasalki. Pwehki ah sehse. A Kaun Sises kasalehiong kitail, kak keieu, ia mwomwen wekidala atail sohte itar ong itarala, depala. Amen. Itarala oh depala. De sikila. Oh, hallelujah. Keieu, kitail pahn anahne me kitail anahne wadohng Krais. Pwe duwehte ni ansou me Pilip, de rian Piter, Andrew, ansou me ira raparapahki seli, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me re rikada soahng koaroso only. Okay? Mwahmw riemen, pilawa limau. Sohte itar. Pein Andrew koasoiahte, mehnda rehtail sang kisin mwenge tikitik pwukat pwe sohte itar. Hallelujah. Ahpw Kauno mahsanih, wahdo. Wahdo rehi. Wahdo rehn Sises. Amen. Ke dehr kangala. Wahdo rehn Sises. Wahdo rehn Sises. See, ekei pak I pahn ndaiong, ei, Koht menet, ih Koht en ketikihda wasa me sohte. Ahpw emenemen kitail riei souleng ko nan room wet, kamehlele me Koht ketikidahr seed ken kak padokedi. Ma ke kilang seed en tikitik, padokedi, pwe irail soumwet akan ansou me re kilang seed ehu, re kin padokedi pwehki re kasik me re pahn dolung me tohto. Amen. Wah tohto. Praise God. Ke dehr kangala. Dahme mie rehmw, padok rehn Kaun Sises. Ma ke ese me sohte itar, wadohng Krais pwe Krais pahn increase. Pwe udahn dahme Kauno ketin mahmahsanih, me ih wiepen kupwuromwi, e kupwurki kitail en peikiong ih ni soahng tikitik, soahng laud, soahng koaros. Amen. Pwehki ansou me kitail pahn wahdohng ih, a Kauno Koht me ketin mwahngih how far me that blessing will continue. Ia uwen erein kapai wet a pahn kohkohlahte. Mehnda ma itar, ke mihmi nan season en itar, e pahn itarohng uhk, sohte lipilipil ia uwen dih, de ia uwen atail wie lelelepwetohng Kauno nan rahn akan me kohkohdo mwohtail. Kauno wiewia soahng pwukat, soahng laud pohn me tohto, me pak tohto kitail sohte kin kilangada. Ahpw I pahn ndaiong pwehki loalopwoat en Koht sang ni kahk en peik me ke wia. Kauno kak ale dahme sohte pwehn wiahkihda. Okay? De wiahla pwehn mie. Ni tepin kapikipiko mwo. Pwehki e call things that are not as though they were. Ni ansou me kapikada sampah. Amen. Ahpw mwurin sang, e provider seed. E ketikidahr seed. Pwe udahn Koht e men bless the seed pwe seed en multiply. Amen. Ni ansou me mie, ke kilang e tikitik, ke dehr kangala, ke dehr usela. Pwe so, glory to Jesus. Soahng riei souleng kan, kitail koaros nantihong kesempwalki ken poadokedi, pwe Koht en kak multiply. Ke dehr kangala. Pwe ni kehlen aramas, Philip B. Andrew, ira same, lopwonen pilawa limau mwahmw riemen, aramas wohlete 5000, sohte mehkot ieu pahn au. Sohte mehmen me re pahn apwalihala. Amen. Wahdo rehn Krais. Keieun kak wahdo rehn Krais. Amen. Pil nan atail mour, dahme me lahn pwerpwerda de neineitik de mwomwen atail mour, dahme me lahn pwarapwarada? Soangen wahda me pwarapwarada, me ke uhdahn kehnehr ke men keisang loale. Okay, kitail uhdahn solahr perenki mihmi nan mour me ke mihmi loale. Mouren toutou, mouren nsensuwed, mouren pwunod, mouren slave. Ke iang pil kehn mouren slave, duwehte ke nannanti ahpw omw kopwuen pwor. Ke kihla wanawa kei pwe ke kedekedohki, you know, noumw extra hours. Duwehte ke payday te sohte pwand mwurin wihk ehu. Pau. Pau. Mehn Hawaii koasoia, pau. Hallelujah. A komwi oh ngehi, kitail wia towe mehlel en wehin Koht. Hallelujah. Komw mwahngih ni ansou me komw kin wahdohng Kauno ma peikasal me poahsoane, de pwoson me poahsoane. Amen. So continue to sow. Pwe ihte wiepen change, atail sohte itar ong itarala. Amen. Wahdohng rehn Krais keieu. Hallelujah. Wahdohng rehn Sises. Sises mahsanih, wahdo rehi. Pil nan keriaun, nan Keieun King 17, 7 lel 16, iei pil pahn wadek. I kamehlele ma atail time et pil samwalahr. Kei, ahpw iei kapakap. Kauno en encourage atail mour, Kauno en kapai atail mour. Kei, 17. Keieun Nahnmwarki kan 17. 7. Lel 16. Okay? E mahsanih, mwurin ehu ansou pwehki ah solahr keteu kisin piletiko madada, Kauno eri ketin mahsanihong Elaisa, met koasokoasoia lien Sarepat. Okay? Mie, wrong. Kauno eri ketin mahsanihong Elaisa, met kohdo, I mean, kohla nan kisin kahnimw Sarepat, limwahn Saidon, mihmi wasao. I pil kakalingkihongehr liohdi men me kin koukousoan wasao en kamwengei uhk. Okay, tamataman e kakalingkihongehr liho. Eri Elaisa ahpw mweselsang Sarepat, oh ni ah lelohng nan ewen kelen kahnimwo, e ahpw kilangada liohdi men me wesewesei. E ahpw patohwanohng liho, menlau kanenpile ie mahs. Tamataman, lehk lapalap, Kauno mahsanihongehr Elaisa en kohla wasa me e kaunopadahr liho, lih emen pahn sewese. Ni liho ah kilang, ni ahn liho ah kolahng ale pihl, Elaisa ahpw likwerlahng, pil menlau iangahkihdo ekis kisin pilawahn. Tepte peki pihl, lehk lapalap ong irail tohn sahpwo, a pil doulahte, sarada ma ekis pilawahn. Liho ahpw sapeng, ni mwaren Kauno me ieias omw Koht, I kaukihla me sohte pilawa rehi, ihte me mie rehi kisin mehkis me itarte nan peiet, oh mihmi nan pwohl ehu. Okay, oh e mihmi nan pwohl ehu. E pil kisin, oh pil kisin lehn olip kis nan sah ehu. I kohdohng wasaht pwe I en ale ekei ahi kisin tuwi pwe I en wahla wiahkihda kisin me luhwo ong ngehi oh nei pwutako. Ih met me kaunsekalahn aht pahn mwenge oh se pahn duhpekla oh mehla. Oh, hallelujah. See, Kauno mwahngih me Elaisa mihmi nan anahn. Keidien Koht mihmi pohn Elaisa nan mwehio. Tamataman nan mwehio, nan mwehi ko. Ngehnen Koht sohte kin kohdiong pohn aramas koaros. E kin lipilipil mehmen me kin wia soukohp, the prophet, soukohp, oh iangahki keidi teikan me kin momour pwung. Kauno mahsanihong Elaisa en kohla wasa pwe liho pil anahne. Ahpw mie reh, ahpw ihte tikitik. Hallelujah. E tikitik me liho pein kadehdehda, ih me I wesewesehtuwihki. Pwe I pahn wesehtuwih oh ngehi kohla kukihada luhwo, ngehi oh nei pwutako se pahn kangtahr kiht mihmihte oh mehla. Amen. Se pahn mehla mwuri. Ira pahn kang nek, ira duhpekla, ira mehla. Hallelujah. So Kauno doadoahngki Elaisa. Ke pahn wadekedi storia ansou me liho e koasoia ia kahrepeo, ahpw ansou me peik wadohng dahme ohlen Koht koasoia, sohte uhdi lehu de, ia, dahme oil me ira kankanaio, oh pil iangahki pilawao, never run dry. Sohte uhdi. Amen. Eri, the point me I koasokoasoia, mie mehkot ke kak wadohng Krais. Soangen weren tuhke da me ke anahne wadohng Krais? Soahng da, kaidehn te pil weren tuhke, soahng da me ke kihong Krais pwe Krais en kak wiahiong mehkot? Atail mour, kaidehn ih me Koht pil require. Dene kitail en mweidala atail mour pwehn wiahla me meirong, me mour me sarawi, kaperen pahn kupwuren Koht. Kei, pwe kitail anahne en Koht ah sawas me uhdahn kitail anahne en Koht ah sawas. Ahpw ke kak mweidohng Koht ahmw mour. Ke kak wadohng Kauno atail mour. De ke kak kamehlele me Koht pahn kapaiukada. Ahpw kak en peik, sohte mehkot ke kihong. Kak en pwoson, sohte mehkot ke kihong Kauno en work with. I men nda ma pil tikitik, wadohng Koht, pwe Koht me mahsanih. Keieun ken change that situation, de irairo ke anahne kihong Krais. Dahme Krais wie lukulukwerihki uhk rahnwet? Noumw mwohni, omw kisakis ehu, omw mour. Ke men sewese omw peneinei, I men sewese ei peneinei. Ke sohte kak sewese omw peneinei ma ke sohte pahn mweidohng Krais omw mour keieu. Pwe Koht en uhd doadoahngkin uhk that seed of offering. Koht pahn doadoahngki pwehn kak save. Ekei pak kitail kin nda me uhdahn I poakpoake ei peneinei, I men ren save. Keieu. Kita me keieu anahne recognize that calling upon your life. Bring them to Jesus. Duwehte lien Sameria, Sarepahto. E wadohng ohlen Kohto. Ohlen Kohto kapakapkihla. Pwekadalahng Kauno, bless. Okay? Ke dehr look down ong dahme mihmi rehmw. Dehr look down ong. Amen. Pwe Kauno men kapaiukada. Hallelujah. Ke dehr look down ong, ke dehr underestimate dahme mie rehmw. Hallelujah. Pwehki kitail kak kilang me lih dahme mihmi reh, mendahte ma tikitik, ahpw e likihong Koht. Ekei pak atail duhpek de atail irair kan de ire kan kin alehda atail kin sohte peikiong Koht. Pwe ih me kahrehda kin duhpek laud kin mie, oh mehla pahn kanahdi. Amen. Hallelujah. So, ih ei kapakap. Ih ei kapakap ong komwi oh ngehi, kita kesempwalki, kesempwalpen poadohdi komw pahn dolung ni mehkoaros. Hallelujah. Ni mehkoaros kesempwal. Okay? Pwe kita en, okay, wadohng Krais. Hallelujah. I pahn kapakap. Ih met me pahn kaunsekala atail ehupene. I pahn kapakap. Oh ei kapakap ken liki Koht. Peikiong Koht. Pwehki irail kan me kin kapwaiada audepen kupwuren mahsen en Koht, irail kan me kin tengeteng. Hallelujah. Pwe see, the question is, kaidehn ma kahpwal pahn leledo. Kahpwal uhdahn pahn mie rahn koaros. Irairen mouren sampah de me mour. Pwuhk Sarawi mahsanih, Sises pil mahsanih, ke dehr pwunodki audepen lakapw, pwe lakapw uhdahn pahn pwukoahki lakapw. Ahpw rahnwet, kak en peik ehu me Koht mahmahsanihong wia. Pwe Koht uhdahn pahn wauneki sapwellime mahsen oh pahn kapwaiada sapwellime mahsen. Amen. Ong irail kan me pahn kamehlele. Hallelujah. Kauno lukluk ahmw mour. Kauno me ahmw pangpang en uhk. Dahme luhwen ma ke pil medemedewe ke mihmi nan irair ehu ke sehsehla dahme ke pahn wia. Pwe sohte ihte luhwen me I pahn ndaiong. You know what to do. Koht mahmahsanihong komwi. Hallelujah. See, ekei pak kesempwalpen sowing and reaping. Pwe ma ke anahne mehkot, omw anahne sohte pahn wiahiong uhk mehkot. Ahpw pahn padok nan dahme ke anahne, ih me pahn kahrehda ke pahn harvest, de ke pahn dolung dahme ke padoko. So ke dehr te wia anahne mehkot. Ahpw apply omw faith en. Padok nan dahme ke anahne, dahme ke anahne likou. Padokala likou rehn irail kan me anahne. Dahme ke anahne mwohni. Padokala mwohni rehn irail kan me anahne. Pwehki harvest me kitail en expect. Oh nan sowing uhdahn mie pil principle me Koht koasoanehdi, ia. Dene seed, time, oh harvest. Ansou koaros me seed mie, uhdahn ke ese me there's a time. Amen. Hallelujah. Soumwet akan uhdahn maiong, ma pahpao soumwet peidek reh. De ma ke kak kohla search ko kilang irail soumwet akan pwehki uhdahn re kin padokedi. Okay, nan timing, re sohte pil time te wiawi. Re kin wiahiong mehkot, re kin kalamwur, sokpwel, koiasi. Amen. Ahpw ansoun harvest ke sohte kak dolung ehute. Uhdahn ke harvest me tohto. Hallelujah. Praise God. Eri keieu ih me I men kakehlakahkin uhk, keieu me kitail anahne, riei, ke anahne padok seed en mahsen en Koht nan omw mohngiong. Pwehki harvest in faith and rise and watohtohla. Pwehki ke dehr kamehlele Koht nan ehu irair, a ke lel nan sapwtehn, a ke solahr kamehlele me Koht kak waiukala nan sapwen wasa me tohto, wasa me plenty, milk and honey. Pwe ih me mehn Israel ko wia. Re kamehlele, re so excited. Ansou me Moses kohdohng kapitirailla, uhdahn re peren excited. Pidoi sohte pwand re kaulimla. Solahr kamehlele me Koht kak continue wai irail oh kapidolong irail wasa me inou me ke sohte anahne uduhdekla. Pwe re kilang wahn tuhke ko. Pwuhk Sarawi mahsanih lipahrok 12 kohla wahdo. Ia duwe arail wa, grape te re rowe riemen, wana kalaimwun oh tohto. A peikasal padikirailpene oh kahrehiong irail arail mehla nan sapwtehn. Amen. Hallelujah. Kompoakepahi, ma ke mihmi nan situation ieu me uhdahn Koht mahmahsanihong uhk me ke anahne wia mehkot keieu, I men padahkihong uhk, padok nan mwetuwel rehn Krais. Pahn kapakapkin uhk. Amen. Kitail kapakap. Hallelujah. Rahnwet ken padok rehn Krais. Hallelujah. Padokedi mahsen en Koht nan omw mohngiong. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me mahseno pahn poatopoat, soahng koaros pahn sohrala. Mahseno sohte pahn sohrala. Amen. I pil pahn kesekesei oh ngehi lakapw pali, ngehi pil mehla kohkohla. Mahseno pahn duduwehte. Kahrehda komw kak liki Koht. Amen. Kitail kapakap. Mweidohng Kauno omw mour. Mweidohng mahsen en Koht, pwe mahseno iei Krais. Mahseno me wia aramas ala nan Sohn 1:14. Oh mahseno, mweidohng mahseno en ipwidi. Seed wet en ipwidi nan omw mohngiong. Pwehki kowe cultivate, nantihong cultivate it. Ke dehr mweidohng en sandi, en ketidi a ke sohte cultivate. Cultivate wehwehki sukuhlki ni pwong ni rahn, medemedewe. Pwehn kakehlaka. Kei omw mour. See, ekei kitail, I pahn koasoia kekehleke, pwehki ansou wet a mwahu, ansou wet a mie, ahmw peneinei kak sewese soahng kan, soahng kan. I pahn nda e mwahu. Ahpw koaros me kin kehleki aramas, Koht kin keriairailla. Okay? Ahpw ehu ansou, koaros aramas mie arail season. Ansou me re kin lak, re pil kin anahne sawas. I pahn nda rehn Koht, sohte time en lak. Ih kamwahupen system en Koht. Kitail kapakap. Amen. Glory to Jesus. Mweidohng seed en mahsen en Koht en pad nan omw mohngiong, pwe wahn pwoson en lalaudla rehmw. Pwehki sang rahnwet kohla ken kamehlele me Koht pahn wahukasang nan sapwen sohte itar nan ladu, wahukodohng nan sapwen itar, pil continue all the way itarala. Ni mwaren Sises. Kitail kapakap, palsang ie wiahki pein ahmw. Koasoia, oh Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen. I kamehlele me rahnwet I anahne sapwellimomwi mahsen, iei Krais, en ketilong nan ei mohngiong, kamwakelehda ei mour. Oh I pil pekimahkihong komwi dipei kan koarusie me I tamataman me I pil manokelahr. Kalahngan en komwi pwehki omw wialahr ei Kaun oh ei Sounkomour. Audehkiniong Ngehnomwi Sarawi, papidaisihkiniong Ngehnomwi Sarawi, ni mwaren Kaun Sises Krais. Amen. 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 Glory to Jesus. Ma komw pil ketida, komw iang doaropwe, komw pil iang rongorong, komw pil iang kilkilang, Koht sair omw mour, I pahn ndaiong kehlail. Amen. Kehlail. Okay, pwehki seiloak wet, Koht mweidohng kitail, kitail en seiloak. Pwe kaidehn seiloak tohto kitail wie malahng kohdo soahng kan oh kitail pil kohla, sohte mehkot. Dahke padokedi me ke pahn dolung. Soahng koaros me ke pilada rahnwet, ih me pahn determine, e pahn kapwarehda ihs kowe rehn Koht, nan wehin Koht. Amen. Hallelujah, kapinga Koht. Amen. So, I pahn kapakapki riei kan. Amen. Maing Koht Lapalap, kalahngan en komwi riei kan koarusie, Lord, me rongorong ngelei. Maing Koht, kalahngan, the power of sowing and reaping. Sen kak padokedi nan mwetuwel en ngehn, sen kak peik, sen kak padok dahme se anahne, ma mwohni, padokedi mwohni, oh Maing Koht. Padokedi ma likou de pil ihmw, sidohsa, oh Maing Koht, kalahngan, sen kak padok, Maing Koht, kalahngan, Lord. Nan rehn irail kan me anahne, Maing Koht, kalahngan, Lord, pwehki harvesto pahn kohdo, dah se padoki me se pahn dolung. Kalahngan en komwi kapaiada koarusie me rongorong. Lord, irail kan me pahn apply, komw pahn ketin loalopwoatohng irail. Ni mwaren Kaun Sises Krais. Kihong irail kehlail, wisdom, loalokong, kupwurokong, en kapwaiada audepen kupwuromwi sang rahnwet kohla. Ni mwaren Kaun Sises Krais. Amen. Amen, amen, amen. Praise the Lord, kalahngan en Koht. Amen. Loalopwoat, dadaur. Amen. Sohte change. Praise the Lord. Pwe Koht loalopwoatohng sapwellime mahsen. Kauno en kapai kitailda koarusie. Kaselehlie maing ko.